Halo teman-teman, selamat datang di channel Harlan Car Toys. Pada video kali ini teman, kita akan mereview mainan lagi. Wow, lihat teman, ada banyak mainan mobil-mobilan. Wis, ada bus Tayo juga teman. Namun sebelumnya buat teman-teman yang baru bergabung di channel ini, silahkan untuk klik tombol like, komen, dan subscribe supaya teman-teman tidak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Wow, lihat teman, apa ini? Wis, ternyata ada truk sampah teman. Di truk kebersihan, keren sekali ya. Terus ini kita cari lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, di sini ada bulldozer. Buat garuk-garuk tanah teman. Taruh sini, kita ambil lagi teman-teman. Apa ini? Wow, ternyata ada bus Transjakarta teman. Ini keren sekali ya. Taruh sini, kita cari lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, di sini ada kompaktor. Widih, mobil buat halusin aspal teman. Keren. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada breaker eskavator. Eskavator penggali tanah ya teman. Widih, taruh sini, kita cari lagi teman-teman. Apa ini? Wow, ternyata ada mobil pemadam kebakaran. Wah, mantul, keren sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil box. Ini mobil box buat bawa-bawa barang teman. Mantap. Taruh sini, kita cari lagi teman-teman. Wow, lihat teman-teman, di sini ada eskavator. Eskavator buat gali-gali tanah teman. Keren. Taruh sini, kita cari lagi teman-teman. Apa ini? Wow, ternyata ada wheel loader. Ini wheel loader alat konstruksi teman. Mantap. Taruh sini. Apa ini? Wow, ternyata ada crawler keren. Widih, alat konstruksi juga teman. Mantap betul. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada mobil forklift. Mobil buat angkut-angkut barang teman. Keren sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada beko pencapit. Widih, beko penjepit batu. Keren sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada bus Tayo. Ayo, hai Tayo, dia bus kecil ramah melaju. Ini Tayo dan kawan-kawan teman. Mantap. Ini ada si Rogi teman, dan ada si Gani. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman, di sini ada drop tanki.
Widih, mantul. Truk tangki minyak teman. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada eskavator buat gali-gali tanah teman. Mantap, keren sekali ya. Taruh sini. Apa ini? Wih, ternyata ada mobil kargo. Wah, mobil kargo buat bawa barang teman. Mantul. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada si Lani. Halo Lani. Bus Lani warna kuning teman. Taruh sini. Wow, lihat teman-teman. Yang terakhir ini ada truk kontainer panjang. Ini truk kontainer bawa-bawa barang teman. Taruh sini. Semua mainannya sudah kita ambil teman. Sekian video dari kakak. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye bye.